Teibo tongkho kaisa kaisa swinai tongo. Jisu se mwthangnai po. Khristan rok no mwthangnai, ang Jisu no siniya. Jisu ni tamkha phai. Bo jaga Jisu tamkha sram. Oro kebo no ang sana thangya. Omo hai khe rok ta salai di. Mwtai kaisa se hinwi uansuk di. Oro ang jotono no phiyokna bagwi ang tabuk tini oro jaga borok ni sago ma ang tini oro nongno sai tongo. Baba Goria tongo hinwi nongno aswk bar bar sai tongo. Jodi Jisu ni kokno santhai ang sai khwnano, Jisu bongkono siti para ta nung ta hai naha. Ing da da lo tong pe han di abro bongkon sotor ha pini te helo hong. Sastro ro goro poto sori pite hing ting kara gini te. Ha? Giyan sab sui, o sastro bo sab sui. Boron theke nwng asai phai sika o. O giyan, o sastro bo simani sab swrwng. Ha? Buini basano swrwngwi, kaisa kok bai swrwngwi. Ang khe musungwi nono ang tabuk kwbangma ang siri phwrwngwi ma phaidi swrwngna musung khe. Ang bebak tongo, mwtaini bagwi kotorma ang phunuknai. O hayungo mwtai tamo khe choli tongo, o hayung baki prithibi o jukmung. Sorbosresto. Baba Goria manjak Baba Singo, ang Jisuno siniya. Yango khe sao ang jottoni slai sijak, ani giyan tongo. A sijak giyan bai Jisuno sabo saimanliya hinkhe, a sijak giyan tongmani abo mungsa buya. Wang wang pungnai chewang hai se Jisu tongo, aboni bagwino swngmung bo phaio, Jisu sabo? Swngte swngte kwbangmano swngkha, phiya tamno swngwi tong, sabono ba kebengwi tong, sai se manliya o baba hinjaknai Baba Goria. Jisu sabo? A swngmung kahamno. Kwbangma bororokno Jisu sabo saimanna muchungo. Baksa uansugo Jisu Mahapurush hinwi, baksa khe ba uansugo Jisu Khristanrokni Kaitor hinwi, baksa khe uansugo Jisu Jatkusu hinwi, Mariamni bwsla hinwi, baksa khe uansugo borok kaham hinwi. Jisu sabo? Khajani takhuk tei bukhuksong, Jisu sabo chini o uansukmani giyan buddhi bai chwng bujiwi pai man glak. Chwng sak sakni sima bai eba khe o swngcharni ringmung swngmung bai bujiwi pai man glak Jisu sabo. Bo wngkha phan gwnang Kaitor tei uanama singcha Kaitor. Chuknoha wngkha boni achukthaiyung, o swngchar wngkha boni yakung berathai. O swngchar se bono chakya, chwng bono bahai khe bujiwi mannai, bo chwngno saya hinkhe. Aboni bagwi kwthar elembago sao. O kwthar elembak tamo? O kwthar elembakno sinai sabo? 2 Timothi 3:16 o sao, elembakni bebak kokno Kaitor bai koboljagwi swimani. Abo kubuino phwrwngthani chugo, tatalno tatal hwnwi phunukthani chugo, samung chayano charithani chugo, phiya kaham khe tongnani phwrwngthani chugo. Abo twi khe Kaitorni borok chuksugwi mano, jotto samung kahamni bagwi bini nangmani manwi bebakno mano. Saimano o elembak bororok swimani ya, kaisa kaisa swinai hinwi je baba samani, omo kaisa kaisa swinai ya. O elembakno kwthar Kaitor bororokni bisingtwi swio. Bororok kaisa pencil hai se swinai hinkhe Kaitor kwtharsa se. Aboni bagwi o elembakni kokthai kok joto dophani joto kok bai swijago. Tini o swngchar ha gwnangwi aswk kok kwbangma tongmani abobo Kaitorno rio, aboni bagwi chwng janija kok bai kwthar elembakno mano. O kwthar Bible-no chwng mano, Kaitorni rijak kok bai, Kokborok bai chwng swiwi nai mano. Phadi hinkhe Jisu sabo nailaiano. Johon phunukjakmani 1:8 tei 18-no khuk tangano. Angno Alpha, angno Omega, yaphang tei buchuk hwnwi. Subrai kwplaisa Kaitor sao, bono phainai hinwi a Kaitor, bo tabukbo tongo, agibo tongo. Jisu wngkha Alpha tei Omega hwnwi sao. Jisu wngkha yaphang tei buchuk hwnwi sao. Jisu Khristo mol brum brumni simi tongo, o swngchar ha joto snamjakya sini swkangno bo tongo, tei o swngchar ha joto paithakmani yagulo bo, bo mol brum brumno tongnai. Bo wngkha kwthang, uanama singcha, kwplaisa Kaitor. Bono phainai hinai a Kaitor bo Jisu Khristono tewaisa o swngcharo phaiphinai. Bono je poito khlai tongnairokno bo tlangnani phainai. Phiyaba bono poito khlaiyarokno bo buj thumnani bagwi phainai. Bono phainai hinai a Kaitor. Bo tabukbo tongo, agibo tongo hwnwi sao. Bo o swngchar snamya sini swkangno bo tongo. O swngcharo hapung hatai eba dormo borok wngya sini swkangno bo tongo. 18 o imai hwnwi sao, "Ang kwthang, ang thwi thangma se." Jisu Khristo kwthwi Kaitor ya, Jisu Khristo kwthang Kaitor, "Ang thwi thangma se," hwnwi sao. Bo nini ani papno rujui Kalbari kruso thwi thangkha. Nai di, ang tabuk mol brum brumno kwthang. Jisu Khristo bo mol brum brumni kwthang tongnai hwnwi sao. Jora bono khaui tei tonwi manliya, bo mol brum brumni kwthang Kaitor. Kwthwi bai kwthwirokni ha ani yago se hinwi sao. Jisu Khristono poito khlairok salsa thwinai, tei a je thwinairok salsa Jisu Khristoni bwskango ma bachanai. Boni bwskango buj thumjakna bagwi ma bachanai, salsa jotono horni kundulo khiklai rijaknai. Jisu Khristo simi se bichar korta, tei kebo phano ya. Jisu Khristo simi se kuphur singhasono achukjak nuknai, tei kebo phano ya. Belai kheno sal hamya, o jora mol painani belai sampai tongo, jora belai kheno hamya, tong kesep wngmani jora. Daktino saimandi Jisu sabo. Khristo sabo tamo? Khristo wngkha nukjakya Kaitorni mangtang. Jisu tei kebo ya, bono wngkha Sorbosoktiman Kaitor nukjakya boni mangtang hinwi sao. Bono pura Kaitorni mang wngwi o swngcharo phaio. Bo se puila achaigranai sajla hinwi sao. Bo se puila chini wngwi bororokni wngwi swngcharo borok wngwi achai phainai hinwi sao. Bo kwthang Kaitor. Hai phano bo sak sakno chikon khe nini ani wngwi borok wngwi ma phaikha, tamni hinba nono ano hamjagwi. Oro sao, aswk snamjakmarokni slai bo se kotor hinwi sao. Aswk chwng mokol bai nugwi tongmani aswk snamjakmarokni yaphang eba puila bo se hinwi sao. Aboni maneno, aboni kokmangno wngkha, bono aroni se joto manwi okhorwi phaio, bo se joto manwi snamo. Aboni bagwi bo jotoni slai kotor tei yaphang. Tamni hinba bo bai se Kaitor chuknoha bai o swngcharo joto manwino snamo hwnwi sao. Jisu Khristo bai se Kaitor chuknohani joto manwi, sorgoni joto manwi, tei o swngcharo joto manwi bo snamo hwnwi sao. Chwng tini joto manwi upobhog khlai tongmani a Jisuno chwng hambai rithai tongo. Kaitorno sinidi, Jisuno sinidi, Jisu sabo. Matairok, hodarok, bugrarok tei bokhorok bai nukjakya phano wngthun, nukjaknai phano wngthung, bebak manwino snamo. Jisu Khristo se bebak snamo hwnwi sao. Ning tini mwtai mwtai hwnwi tongmani o mwtairokno snamnai bo Jisu Khristo hwnwi sao. Hodarokno bo Jisu snamo, swngchar ha gwnangwi bugrarokno bo Jisu Khristo snamo. Bokhorok bai nukjakya phano wngthun, nukjaknai phano wngthun, joto manwi yongsa kuksa Jisuno snamo hwnwi sao. Kaitor bini yaktwi bini bagwi bebak swngcharno snamkha. Jisu Khristoni bagwi se o swngchar snamjago. Aboni bagwino twrwk twrwk khe Jisu borok kha kiphilwi thangte tongo. Jisu sabo. Bebak manwirok wngya sinino bo tongo hwnwi sao. Jisu Khristo sabo. Jisu Khristo wngkha kwplaisa Kaitor, phan gwnang Kaitor. Mungsa phano wngya kho, swngcharo mwtairok phaiya kho, hodarok phaiya kho, bugrarok phaiya kho, mokol bai nukjaknai, nukjakya mungsa manwi phano phaiya kho, aphuruno bo mungsa manwirok wngya sinino bo tongo hwnwi sao. Bono Kaitor. Bo bai thansa wngma bisingtwi se aswk manwirok janija khrapsa wngwi tongo. Tini o joto balance wngwi tongmani, nobar tongma bai chwng kwthang tongmani, sal tongma bai chwng kwthang tongmani, bebak Jisu Khristoni bagwi se khrapsa wngwi tong hwnwi sao. Bo wngkha bini bwsak mothani bokhorok. Jisu Khristo wngkha bokhorok hwnwi sao, motha wngkha chwng Jisuno poito khlainairok hwnwi sao. Bo se bwsakno mwthangnai, je Jisuno poito khlainairok borok mwthangjaknai hwnwi sao. Jisu Khristono mwthangnai, mwthangnai phuya. Khristanrok mwthangwi manya, phiya Jisu Khristo se mwthangwi mano. Bo se bwsakno mwthangnai, bo simi se bebakni bokhorok wngwi manna twi khe bo se puila kwthwini mwthangwi tisajaknai. Jisu Khristo simi se jottoni slai bokhorok hwnwi sao. Jisu Khristo simi se puila kwthwini thangwi bachao. Jisu Khristo jodi kwthwini thangwi bachao hinkhe, bono je poito khlainairok bo kwthwini thangwi bachaphinai. Tamni hinkhe Sajla katswi Kaitor haino abo Kaitor kha chongma bai se wngo. Jisu Khristo chuknoha jephuru yakarwi swngcharo borok hai wngwi phaio, aphuru bo pura Kaitorno kosolno hwnwi sao, Kaitor haino hwnwi sao, Kaitor khoroksa se hwnwi kwthar elembago samani, aboni bagwi Kaitor abo kebo ya, abo Jisu Khristo hwnwi sao. Jisu Khristoni bisingtwino Kaitor boni mangtangno prokash khlaikha chini thani-o. Hakhe Sajlani bisingtwi bebak swngcharno bo bai kwthar rwna hwnwi Kaitor kha chongkha. Bini Sajla kruso thwi rimani bisingtwi Kaitor kwthar rikha. Hakhe abo baino swngchar bai chuknohani bebakno bo bai kwthar rikha. Chwng oro nugo, Jisu Khristoni bisingtwi simi se Kaitor o swngcharno kwthar rwo hwnwi sao. Aboni manwino chwng Kaitor bai, Ishwar bai, Srishtikorta bai, o swngchar ha joto manwino snamnaisa bai chwng hakchal wngwi tongmani, bo bai chwng kwchal mangwi tongmani. Tamni chwng bo bai kwchal mangwi tongmani? Kwthar Elembakno chwng naikhe saimano, chwng jotono sumsok gwnang. Chwng jotono lama koro baikha, chwng jotono sak sakni simao him baikha. Kebo phano kubuino naituknai kwrwi, kebo phano Kaitorno naituknai kwrwi, bebakno lama koro baikha hwnwi sao. Chwng, nwng, ang jotono sumsok gwnang. Ani uansukma, ani naharma kaham ya, chwng jotono sumsok gwnang. Chini kung chukmani sak tormani bai chwng sumsok gwnang wngwi thangkha, chwng chukya wngwi thangkha. Chwng sumsok khlaimani bagwi a Kaitor bai chwng chalmang chalmang chalwi thangkha. Kaitor bai chalmani bagwi chwng salsa thwinai, thwimani yagulo chwng Kaitor bai bichar bo thumjaknai, abo bisik se kirima singcha. Kaitor bai bichar thumjaknani hinmani abo belai kheno uanama singcha se, chwng a bicharo tamo wngnai abono bo sai mana nango. A bicharo Kaitor chini chayano phunugwi rinai tei mol brum brum horni kundulo khiklai bo rinai. A horni kundulo wahului kabui ma tongnai, abono wngkha tewaisa thwimani. Hinkhe takhukrok bukhukrok a tewaisa thwimani morkeni yakni katinani hinkhe chwng bujo bachaya tongnani nangnai. Bujo bachaya tongnani hinkhe chwng tamo khlaina nang hinmale chini kwbangma chaya sumsokrokno chwng khoma mannani nangnai. Chini a chaya sumsokno khoma rinai sabo hwnkha khe o swngchar ha gwnangwi kebo phano chini papni bagwi sacrifice, chini papni bagwi bolidan rinai, chini papni bagwi thwi saklainai kebo phano kwrwi, khoroksa phano kwrwi, Jisuno karwi. Aboni bagwi Jisu Khristo simi se nini ani papno, nini kwbangma lachima singchano, nini kwbangma chayano, nini miyani, tinini tei khanani joto papno boni khorogo rujuwi bo Kalbari kruso thwio. Tei bo phobjago, tei saltamni salo thangwi bachao. Bo haino hai bo chuknohao thangphuru sai kwlangwi thango. Swngchar ha gwnangwi ani kothoma kaham pirdi, je poito khlainai bono ani bisingo sitok di hinwi. Tini o Jisu Khristono je poito khlainai, je bukhuk bai gosinai, bo mwthangjaknai. Aboni bagwino oro sao, bini sajla kruso thwi rimani bisingtwi Kaitor kwthar rikha hwnwi sao. Jisu Khristo thwimani bisingtwi se chwng Kaitor bai chaljak tongmani, Kaitorni ganao phai sok paio. Kaitor bai hakchaljak tongmani, Kaitor bai kwthai maya tongmani, tei kubui Kaitorno khulumwi manya tongmani, chwng janija takjak mwtaino khulumwi, janija muchungtwi janija bo wngma hai kwbangma borokno sak sak muchungtwi himwi tongmani. Phiya ba Jisu Khristo thwimani bisingtwi se chwng Kaitor bai, Sorbo Shoktiman Ishwar bai chwng somporko sthapon wngo, halok snamjago. Hakhe abo baino swngchar bai chuknohani bebakno bo bai kwthar rikha hwnwi sao. Chuknohao thangna hwnkha khe Jisu Khristono karwi chini tei kunu lama kwrwi. Jisu Khristo simi se chuknoha bai o swngcharni yakhili. A yakhili kwrwi hwnkha khe chuknohao thangwi mannai kebo phano kwrwi, khoroksa phano kwrwi. Aboni bagwino Jisu Khristo sao, "Angno lama, angno kubui, angno mwthangnai. Ani bisingtwi phaiya hwnkhe kebo phano Aphani aro thangwi manya," hwnwi sao. Nwng kwbangma lama naitugwi tongwi mano. Nwng kwbangma mwtai manjak hwnwi sak sakno nwng Khristan hamya, Jisu hamya hwnwi saui tongwi mano. Hai phano a Jisuno karwi nini mwthangjakmung kwrwi. A Jisuno karwi nini yakhili kwrwi, tamni hinba bo simi se nini ani papni bagwi thwio. Norok hamya khlaima bai, hamya uansukma bai norok salsa Kaitor bai hakchal wngwi tongmani, bini kena ari wngwi tongmani. Naidi ba uansuk di, chwng bo jaga tongmani, nwng ang kaham de? Chini, chwng kaham ya, chwng hamya khlaima bai, hamya uansukma bai, chwng Kaitor bai hakchal bo wngwi tongmani, tei Kaitorni kena ari wngwi bo tongmani hinwi sao. Phiya ba Kaitor tabuk bini bwskango norokno kwthar khe, kuphur khe tei majra kwrwi khe tubuna bagwi bini sajla thwimani bisingtwi norokno bo bai kwthar rikha. Je Jisuno poito khlainai, boni kwbangma sumsok tong phano, Jisu Khristo boni papno khoma khlai, kuphur khlai rikha hwnwi sao. Tamni hinba sumsokni bagwi thwi saklaijak kha, a thwi bai papno susajak kha hwnwi sao. Aboni bagwi Jisu simi se chini papno susana bagwi thwi saklaio. Hai phano norok poito khlai kwrak khe kha songsa sugwi mase ma tongthai klaio. Phiya kothoma kaham khana phuru norok khatung khaja wngmani aroni norok bigrok thai kwrwi, bicholito wngthai kwrwi hwnwi sama se ang Pol o kothoma kahamni seleng wngphika. Swngcharni joto borokni thani pirjakmani omono a kothoma kaham. Kothoma kaham wngkha nono khakchang rwnai. Kothoma kahamno wngkha nono mwthangnai. Kothoma kaham no wngkha nono sumsokni khoma khlai Kaitorni jolimani yakni phiyoknai. Kothoma kaham no wngkha nono mwthangnai, mukti rinai. Kothoma kaham no wngkha kubui Kaitorno manmani, soi soi Kaitor bai kwrwngwi manmani. Tinini a kothoma kahamno je khwnanai, borok biswas khlaikha khe borok mwthangjaknai, tei mungsabo khlaina nangliya, tei dormobo khlaina nangliya. Chwng mungsabo hakchalo thangna nangliya. Jisu Khristo nono ano mwthangna bagwi joto khlaibaikha, boni khairokma bai se bo chini joto sumsokno suchabaikha. Chwng poito khlaima bai simino chwng mwthangjaknai. Abo swk bara kothoma kaham tei tamo tong? Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, norok yang yang naharwi lama koroui ta tongdi. Kaitor kwtharno chwng yang oro thangwi naitugwi manya, bo se chwngno naituknai. Chwng bono swnamwi manya, bo se chwngno swnamnai. Yaphango Kaitor nokharok tei hayungno swnamkha, bebakno bo se swnambaio. O nokha, ha, buphang waphang, twima twijlang, wngya simino Kaitor tongo, bo agini simino, mol brum brumni simino bo tongo, bo se kubui Kaitor. Aphuru mungsa phano dormo wngya kho, mungsa phano borok phaiya kho, aboni bagwi Kaitor khoroksa se, Kaitor kwbangma ya. Angno Subraiyung tei khoroksa phano kwrwi, ano karwi tei kubun Kaitor kwrwi. Nwng ano saui manya phano ang nini bwskango ri khanai. Sal kabaini simi sal thangbai joratwi bororok saui manthung, ano karwi tei khoroksa phano kwrwi, ano karwi tei oro Subraiyung kwrwi. Oro belai kheno phang phang khe sao, Kaitor khoroksa se, bono karwi tei khoroksa phano Kaitor kwrwi hinwi sao. Kaitor khoroksa se, a Kaitor keboya, abo wngkha Jisu Khristoni bisingtwi simi se. Sal kabaini simi sal thangbai joratwi nini ani para para beser beser Jisuni kok sok phaikha, tamni himale bo jotoni Kaitor wngmani bagwi. Nini o matai le nini a bera par wngwi thade thangkha, bera par wngwi thang manya hinkhe bo Kaitor ya. Abo group se, group group khama hai se. Aboni bagwi Kaitor le jotoni Kaitor, Jisu Khristo le bera par wngwi nini ani aro phai sok phaikha, thuruksani aro thangwi sogwi kha, Buddhist ni aro sogwi kha, swngcharni kunu ha bad kwrwi, kunu dopha bad kwrwi, kunu kok bad kwrwi, jotto jagao no Jisuni kok sajak kha. Aboni bagwino oro sao, "Angno pohor swnamnai tei mwnak khlainai, angno bwkha srang rio tei angno bwkha butharo, angno Subraiyung omorok bebakno khlainaisa." Tamni hinba nokharokno swnamnaisa Subraiyung hai hinwi sao, bo sakphangno Kaitor, bono hano swnamo tei tago tei bono songchao, bo omono gothokya khe swnamya, tongthaini bagwi se swnamo. Bo hai hinwi sao, "Angno Subraiyung, ano karwi tei kubunni kwrwi, tei khoroksa phano kwrwi." Belai belai hambai, khajani takhuk tei bukhuk song. Hambai rio a baba Goriano bo ning tini o Jisu sabo swngma bai se Jisu sabo bororok sai mankha.